Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja óilde 18 tarík Februari 2025, mongolbaror hóborot máde onorá beggúnore estekbal gorá zar. Aiyó añára cúruttún sai Global Rohingya from USA r hóboror surhi ókkolore. Bangladesh Rohingya refugee camp ot hóraf maincór dhañyor zulum. Terrorist AA r elan, Busidongottú manúic neeli zaibo. Indonesiat Rohingya refugee camp ot dukkór halot. Bangladesh ar India sorkaror mocuwara. Australia ar Bangladecor sorkaror kucíc Rohingyar mamalare hól goríbolla. Hóboror kúlasa. Rohingya refugee camp 13 block B5 or máde tákoya Nurul Islamor fua Daktor Nurul Hakimore hóraf maincór dhañye dabai gorá forer buli hoiyóre dhaki nizaiyóre súri loiyóre dóni átura loiyóre becá-becí mariyóre moron moron gorí felaiyé dé. E somot bolokor kessú maincé toratori hospitalot nizaileyó no basé buli hoiyóre hóbor faa giyé. Endilla hóraf maincór dhañye maraiyar óilde Habib Rahmanor fua Soiyodullah, camp 13 táke, block E1 or máde, FCN nombor óilde 217524, Nurul Amin Mazir andare. Héndilla camp ot máde hóraf maincór guruf ókkole behosúri manúic ókkolore héndilla goríyore zulum ottesar goríyore zadde óile muúntun Rohingya ókkol camp or máde yó táki becá-becí duk tokolif óiyore aibó buli hoiyóre camp or murubbi ókkolottún hoiyé. Terrorist Mog bagi AA Myanmar Arakan State Buthidaung cóorot Badaza asé dé farailla ókkolore Februari macór céce céce farattú neeli zaibólla, neeliyóre algoré dé zagar máde zaiyóre afazoto éçe tákibolla. Abar éntun lamba cómot tái fare fán arekkán zagat nizaibó buli hoiyóre terrorist AA torfóttun elan goijjé. Héndilla terrorist Mog bagi AA kessú asé dé Rohingya ókkolore lattát dila goríyore becá-becí zulum goríyore aile muúntun ítara tákite becá-becí muckil óibo buli hoiyóre hoiyé. 1000ttún aró bicí Rohingya ókkol zaiyóre foóñiccé dé ítara Indonesiar Pekanbaru zagat máde héndilla refugee hísabe terfal loiyóre ar bañc loiyóre toitta tákibolla buli hoiyóre gór bainné dé inot máde héndilla éçe aró becá-becí muckilat ókkolore mukabela goríyore za forer buliyóre hoiyé. Héndilla Afganor refugee dhikka zetará niki IOM or torfóttu modot ókkol fa, héndilla Rohingya refugee ókkol Pekanbaru asé dé ítara IOM or torfóttu honó modot no far buliyóre hoiyé. Héndilla hána, sáf faní, hospital, eskul, héndilla kanuni báfe dóriyóre honókkan jinis Rohingya refugee ókkole aij foijjonto ni no fa buliyóre hoiyé. Héndilla añára Myanmar junta sorkare zulum ottesar gorónor zoriya ar Bangladecor máde becá-becí duk tokolif faidde yíanolla oinno decor máde zargói dé cómot máde Indonesia máde ói giyé dé yían añárar hosúri óiye dé niki buli hoiyóre hoiyé. Bangladecor Cék Hasina sorkar 24 salor August macot fúrai zongónor fore Bangladecor dóni India dini dece taalukat zennán asé ennán siri felonor zoriya dini decor taalukatore abar baraiyóre nizaibólla Bangladecor Border Guard BGB loiyóre Indiar Border Guard Security Force BSF loiyóre New Dillir máde Februarir 20 tarikka mocuwara goríyore dini decor taalukatore ar dini decor códorire yar age zendilla zendilla goríyore mozbutor sáte héndilla uggúa zat hísabe códorire ar taalukatore mozbutor sáte goríyore dil héndilla goríyore zaibolla mocuwara goijjé. Australiar notún embassador Bangladecót máde Susan Jenny loiyóre Bangladecór toitta sorkaror Foreign Secretary Ambassador Mohammad Jasim Uddin loiyóre mocuwara goijjé dé íbat máde Bormar Junta sorkare Rohingyar uore zulum goijjé dé yíanolla Bangladecót aiyóre 1 miliyonor uore Rohingya ókkol sáhara luwa foijjé dé ítarare ítarar decót wabes zaigói fare furafuri hók loiyóre Ostréliyar sorkaror torfóttun kucíc goríyore zabo buliyóre hoiyé. Héndilla Ostréliyar sorkaror torfóttun Bangladecót asé dé Rohingya rifuzi ókkolore aij foijjonto ni latat modot goríyore aiyér dé yíanor máze Bangladecór sorkaror torfóttun becá-becí cúkuriya zanai. Héndilla Rohingyar mamalare muúntun Rohingyar mamala loiyóre mocára goríbo dé íbar máze Rohingyar mamalare fáisala goríyore tará decót tará wabes zaigói faribálla ar kucíc goríyore zaibálla Bangladecór sorkaror torfóttun aros goijjé. Global Rohingya Forum USA r hóbororé sóiya fúnoiya like, share, comment goróiya onora beggúlunore tehé dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.